Hello, everyone. This is Juliet Lovely Family TV. I greet you all according to your time. Please, guys, if you know you have not subscribed to my YouTube channel, do that. God bless you. Thumbs up and press the notification button, guys. I'm here to talk about different type of people. Yeah, different type of people, guys. I'm here to talk about spirit of jealousy. Spirit of jealousy is not nice. When you are having those spirit of jealousy, especially when you have a friend that have that spirit of jealousy, trust me, guys, anytime you put on something, she must always complain. She must always complain because she have that spirit of jealousy. Spirit of jealousy, it will not lead them to anywhere. If you know that you have some friends that having those spirits, it no need to take much time for you to know them. Spirit of jealousy. Those things that they can't afford, those things that you are doing, those things that you are doing, they know they can't afford it. They can't do it. They will have that spirit of jealousy. They will have that spirit of jealousy, guys. Trust me. Where the spirit of jealousy is starting from, it will start from the clothes you put on. "Ah, my friend, you even buy this cloth, you no tell me. Na wow, what a friend for." Although, no be say e fit you, e no fit you. That spirit, e don break am. Spirit of jealousness. For me o, na disease. Spirit of jealousy na disease. Ah, if you know say you no fit afford that thing wey be say your friend put on, ask her, "Ah, my friend, you know say I like this cloth. Abeg, anytime when you see am, buy am for me, abeg." For you to even say that, e won't take you anything. E won't take you anything, guys. Beware of people that have that spirit of jealousy. People get that spirit too much. Even this YouTube kpakpa wey be say e dey there for your house. YouTube dey everybody house. E dey everybody phone. YouTube be like key wey you take dey open your door. First door, second door, even some people have more than three doors to enter their flat. They have three keys to enter their flat. That is how YouTube is. First step, second step, the third step. E just be like YouTube. YouTube, people go still dey get spirit of jealousy wey be say time you spend, time. Then when you start even dressing more, more than the way you were dressing before, when you start doing things more than the way you were doing before, they will start the spirit of jealousy. They will be asking you every time, "Are they paying you now? Are you receiving now?" No. If you see that your friend did, that your friend that is pushing effort to something, he didn't inform you that they have start paying her or him. Calm. You just calm down. If you want to start the same level that your friend is doing so that you will not have BP before your time, just ask her, "My friend, how are you doing it? How did you start this thing? Please, can you put me through?" Don't have that spirit of jealousy, guys. There are many friends that have that spirit of jealousy. If you know you are those kind of people, it won't lead it anywhere. I'm telling you guys, there are spirits of jealousy. There are some people that they will see something in you. Sometimes, me, I'm a kind of person that love putting different hair. Don't jealous me, guys. It's my way. It's kind of person I am. I love it. If you need it, I will also put you, see where I dey buy am, see where I dey afford am. It's not too cost. Affordable. Because me dey put am different different one, you feel say na big big money I dey use. No. Na the way your hand reach, na you go still take buy reach. The way your pocket reach. Huh? Don't be having those spirits of jealousy. Don't be jealous your friend. It's not nice. It's not nice, guys. When you admire, it's different than you are jealousing that person. Me, sometimes I dey admire something, I'll say, "Wow." Especially when I go shopping, I see bag, I see shoes. I be person wey dey like collection of shoes, collection of bag. Don't worry, guys. There is a day I will show my wardrobe of bag. I have having all those things. Let me say maybe 2 years, 2 years plus, or 2 years ago, 3 years ago. I'm still having those bag. Anytime I'm not using it, you will feel, ah, you don still go buy new one. Ah, wow. No. Sometimes I always afford my thing when there is a sales. We call it rebaja. I save money for rebaja. I save money for sales always. I'm a worker. I save money. And you know that I'm a worker. I can afford it. I can buy it anytime. Don't jealous. It's not nice. It's not nice. Anytime your friend put on something, you just build that spirit of jealousy. You will just use your mouth to condemn the person. Ah, the cloth you put on, no even fit yourself. No fit you, because if you say na person wey get big nyash now, like me, go your fit me. If you say na person wey get big boss now, e go fit me. Don't use your mouth to bring somebody's down. Don't use your mouth to bring someone's down. It's not nice. It's a spirit of jealousy. It's a spirit of jealousy, guys. Anytime you are moving out with some people, try and watch well. Watch them very well. Carry your eye, watch them. Check them. Because if you know say this thing, she go like am, hey, may I still try, may I buy two. You go even try buy two sef. You go even say, ah, my friend, have this thing for yourself. She go even use that mouth condemn that thing. Ah, this thing, ah, you no see the other one wey go be like this, wey worth like this, wey big like this, or wey be, you know, for you to appreciate, for you to appreciate, appreciate it first. This one na little. Maybe the way you take appreciate, other one na still coming. You na, I mean, but when I in my dialect, you can't afford it. Please, guy, anytime you are moving out with friend, watch it very well. Any year, any year, like anything you put on. Sometimes even paint wey we dey put for our mouth, eh? You go, you see, your mouth, e go be like say, ah, no, e go bring am. If you say your mouth big small now, your lips go fit you. Me, I try am. You go even try am. Spirit of jealousy is not nice. Keep yourself out away from spirit of jealousy. Jealousness is a disease. People wey dey jealous a friend, Things wey you know say you no fit afford, and this your friend dey afford am, dey do everything. Me, I no dey buy too much thing wey e too cost, but if e reach the time when sales dey, Ribaka, me, I fit spend all my money there because I believe say I go still use am time to come. And this kind of people always say, "You too dey like sales time, you too dey like Ribaka." Even the country we are living, they also use that opportunity to have what they don't have before. Don't have that spirit of jealousy. Don't criticize anybody. Leave that person alone. Leave that person alone. How you take buy the thing o? You no dey buy when sales no dey. You no dey buy when Ribaka no dey. Na always Ribaka. What is your problem? Why are you saying those things? What is your problem? Is it your problem? Face your own. Let me buy it the time I want, because me, I have many people wey I dey buy for. No be only for me. I still have three more. Huh? Na still my expenses. My children is my expenses. That is why I save money from the time I want to use that money. It's good to buy o, anytime, but as for me, I like when there is sales. Sales time, that is when I save my money. Don't be jealous. Don't jealous. Wetin you no fit afford, no go kill yourself. Person go even try, make e still do am for you, but accept it like that. Don't jealous. You no fit afford am, you no fit do am, you no fit do am. Not always you be complaining about your friend. You too dey spend. No be your husband money you dey spend so. Ha, na wow. Suffer dey spend money o. Save for a rainy day. Say there is a rainy day. I spend always when there is a sales time. It's just two times in a year. Okay? And the children, they are growing every day. You have to spend for them. The money, we are not taking it to anywhere. This earth is the one, is the way we are using our money. It's only this earth. No other places that you can enjoy your money. If you know you can't afford it, guy, don't jealous. Take that spirit of jealousness away from you. Anything wey person put on, accept it. If you see say maybe a pant dey show inside, call her. Tell her, "Sister, sorry." Just like that. "This thing wey you wear o, this thing dey show, no vex o." You just tell am. No be say you come use mouth spoil the person, tear am, pieces am, see am. No dey shame. Character, character. E don still bring her come out. See wetin e wear, see e yan. No, don't do that. Don't jealous your fellow human being. Don't jealous them. Don't criticize anybody. You no know when your own mistakes go still come out. Everybody have mistakes. Everybody. So if people, friend wey you dey move out with, e get all those kind spirit of jealousy, beware o. Beware, my friend. Beware, my people. Thank you all. Thank you. Thank you. Please, guys, leave your comments in my comment section. I will get to you back. Thank you. Thank you, everyone. Stay blessed.